Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 101 hingga ayat 102 daripada surah Al-Ma'idah, surah yang kelima. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tas'alu an asya'a in tubda lakum tasu'kum wa in tas'alu anha hina yunazzalul Qur'an tubda lakum afallahu anha. Wallahu ghafurun halim. Ayat 101. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu tanya-tanya hal-hal yang jika diterangkan kepada kamu akan menyusahkan kamu. Tetapi jika kamu bertanya dari hal ayat-ayat itu seketika diturunkan Al-Quran itu, nescaya akan diterangkan kepada kamu. Allah telah memaafkan kamu daripadanya, kerana Allah itu adalah pengampun lagi pemaaf. Qad sa'alaha qawmun min qablikum thumma asbahu biha kafirin. Ayat 102. Sesungguhnya telah menanyakan akan hal itu suatu kaum sebelum kamu. Kemudian itu jadilah mereka orang-orang yang kafir lantaran itu. Tadi sudah diterangkan kewajipan Rasul ialah menyampaikan hukum halal dan haram, baik dan buruk, manfaat dan mudarat. Semuanya sudah diterangkan oleh Rasul. Bahkan kisah-kisah umat yang terdahulu pun beliau sampaikan sebagai wahyu dari Allah untuk kamu jadikan pengajaran dan perbandingan. Dalam pada itu, pergunakanlah akalmu sendiri dengan dasar takwa, buat menyisihkan buruk dengan baik itu. Dapatlah kita pengertian yang langsung daripada Al-Quran bahawa menerima agama hendaklah diterima dengan akal. Dan yang merasai nikmat beragama ialah orang-orang yang ulul albab, berfikiran cerdas yang didasarkan kepada takwa. Meskipun hadis-hadis yang menyatakan keutamaan akal yang banyak disalin oleh Imam Al-Ghazali dalam Al-Ihya, banyak hadis yang lemah, daif menurut ilmu hadis, namun ijtihad kita daripada menerima Al-Quran sudah memastikan bahawa meskipun hadis-hadis itu lemah, namun artinya telah menjadi kuat, sebab Al-Quran menyatakan demikian. Oleh sebab itu, terimalah segala apa yang telah disampaikan Nabi itu dengan akalmu, dan tak usahlah kamu banyak bertanya dan mengorek-ngorek lagi, sebab kadang-kadang pertanyaan itu kalau dapat jawapan hanyalah akan mempersulitkan dirimu sendiri. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu tanyakan hal-hal yang jika diterangkan kepada kamu akan menyusahkan kamu. Pangkal ayat 101. Banyak disalinkan oleh ahli tafsir tentang turunnya ayat-ayat ini. Di antaranya sebagai yang dinukilkan oleh Al-Qistalani dalam syarahnya dari riwayat Muhammad bin Zaid dari Abu Hurairah bahawa pada suatu ketika Rasulullah SAW berkhutbah di atas mimbar menerangkan wajib mengerjakan haji. Maka ada seorang yang bertanya, apakah tiap-tiap tahun ya Rasulullah? Nabi diam saja, tapi dia masih saja mengulangi pertanyaannya sampai 3 kali. Yang mulanya didiamkan saja oleh Rasulullah SAW. Akhirnya beliau tegaskan, kalau aku jawab dengan memang tiap-tiap tahun, tentu menjadi kewajipan bagi kamu, dan kamu tidak akan sanggup mengerjakannya. Menurut satu riwayat pula dari Anas bin Malik
pernah pula mereka bertanya berbagai pertanyaan, sehingga bosanlah beliau dengan pertanyaan-pertanyaan itu. Menurut riwayat Bukhari dan Muslim dan hadis Abu Musa al-Asy'ari, tatkala telah banyak mereka bertanya itu, kelihatan wajah beliau marah sampai beliau berkata, "Mau bertanya lagi?" Malahan di dalam riwayat lain ada pula yang menanyakan kepada Rasulullah SAW siapa ayahnya, sehingga tersinggung perasaan ibunya sendiri. Sebab dia bertanya itu di hadapan orang banyak, seakan-akan di zaman jahiliah dia mengadakan hubungan yang tidak baik dengan seorang laki-laki. Oleh kerana itu, datanglah larangan setegas itu. Meskipun Rasul wajib menyampaikan apa yang telah diperintahkan Allah buat menyampaikan, janganlah terlalu banyak mengajukan pertanyaan, sebab pertanyaan itu kelak akan mempersusahkan dirimu sendiri, mempersempitkan kamu, padahal kamu dapat mempergunakan akal buat melanjutkan memikirkannya. Sebagai orang yang bertanya apakah wajib mengerjakan haji tiap-tiap tahun itu, alangkah tepatnya jawab Rasulullah itu, "Kalau aku katakan memang wajib tiap-tiap tahun, berat bagi kamu dan kamu tidak akan sanggup mengerjakannya. Tetapi jika kamu bertanya dari hal ayat-ayat seketika diturunkan Al-Quran itu, nescaya akan diterangkan kepada kamu. Artinya kalau ada ayat turun dan kurang jelas oleh kamu maksudnya, lalu kamu tanyakan di sekeliling ayat itu saja supaya jelas, nescaya Rasul itu akan menjelaskan kepada kamu dengan sunnahnya, iaitu perkataannya atau perbuatannya atau takrirnya. Pertanyaan yang begitu tidaklah mengapa, kerana ia hanya semata-mata penjelasan, bukan untuk mempersulitkan diri sendiri. Larangan bertanya bertele-tele yang akan mempersukarkan keadaan sendiri itulah yang telah dikuatkan oleh beberapa hadis yang sahih. Satu di antaranya kita salinkan, iaitu sebuah dari hadis Arba'in, catatan Imam Nawawi yang terkenal. Bismillahirrahmanirrahim. Sesungguhnya Allah telah mewajibkan beberapa kewajipan, maka janganlah kamu sia-siakan. Dan dia telah mengadakan beberapa batas-batas, maka janganlah kamu lampaui akan dia. Dan dia telah mengharamkan beberapa hal, maka janganlah kamu langgar akan dia. Dan dia telah diam dari beberapa hal sebagai rahmat buat kamu, bukanlah kerana dia lupa, maka janganlah kamu cari-cari daripadanya. Berkata Nawawi, hadis Hasan dirawikan oleh Al-Darquni dan lain-lain. Selanjutnya berfirman Allah telah memaafkan kamu daripadanya, kerana Allah itu adalah pengampun dan pemaaf. Ujung ayat 101. Artinya, kelanjuran kamu suka bertanya-tanya dan mengorek-ngorek Rasul di zaman yang sudah-sudah itu telah diberi maaf oleh Allah. Sebab di waktu itu, kamu belum tahu bahawa bahayanya dari diri kamu. Tetapi untuk selanjutnya, janganlah berbuat begitu lagi. Sebab selanjutnya telah menanyakan akan hal itu suatu kaum sebelum kamu. Kemudian itu jadilah mereka orang-orang yang kafir lantaran itu. Ayat 102. Perhatikan di dalam surah Al-Baqarah bagaimana Bani Israel disuruh Nabi Musa mencari seekor sapi betina. Kalau tidaklah macam-macam pertanyaan yang mereka kemukakan, tidaklah mereka akan mempersukarkan diri dengan mencari seekor sapi betina yang syarat-syaratnya telah menjadi sukar, kerana bertubi-tubi pertanyaan yang telah mereka kemukakan. Kaum Nabi Soleh pun meminta kepada Saleh supaya ditunjukkan ayat pada mereka. Permintaan mereka dikabulkan, lalu diciptakan Allah seekor unta besar. Namun setelah permintaan itu dikabulkan, mereka bertambah kafir. Malahan mereka bunuh unta itu dan kecelakaan menimpa diri mereka sendiri. Ini pun menjadi ibarat bagi kita yang hidup telah jauh di belakang Rasulullah SAW ini. Hendaklah kita insafi benar bahayanya akan mencelakakan diri kita sendiri kalau hal-hal yang tidak ada gunanya ditanyakan. Lalu ditanyakan juga. Misalnya ada orang bertanya, suami saya sudah meninggal. Guru-guru mengatakan kepada saya
bahawa kelak di akhirat akan bertemu lagi suami itu dalam syurga. Tetapi kerana saya masih muda dan saya telah bersuami lain, apakah saya masih akan bertemu juga dengan suami yang pertama itu? Apakah kelak mereka tidak akan mencemburui dalam syurga? Atau juga yang menanyakan apakah tangan Tuhan atau mata Tuhan sebagai yang tersebut dalam Al-Quran sebagai kata-kata kias saja, atau benar-benar Allah itu bertangan dan bermata? Atau ada pula yang bertanya, kalau untuk laki-laki disediakan bidadari, apakah lagi bagi perempuan tidak disediakan bidadara? Atau apakah gadis remaja yang terburu meninggal sebelum bersuami akan dapat suami juga di akhirat? Dan 1001 macam lagi pertanyaan yang sama sekali tidak ada perlunya, yang tidak layak timbul daripada orang yang beriman. Kadang-kadang guru-guru agama yang sempit faham menjadi marah atau menjawab dengan jawapan yang tidak. Tetapi kadang-kadang ulama' sendiri membuat pertanyaan dengan khayalnya sehingga mempersukarkan agama. Bagaimana hukumnya? Apakah wajib menyampaikan air sampai kepada kulitnya kalau seorang perempuan berjanggut tebal? Ini dicantum dalam kitab-kitab fiqh. Dan hal duniawi, urusan susunan pemerintah pun demikian pula. Ada orang bertanya, apakah Islam, apakah Nabi Muhammad tidak meninggalkan satu konsepsi tentang bentuk pemerintahan? Apakah Islam memakai parlimen atau senate? Apakah ada pemilihan umum atau penunjukan kepala negara? Padahal Nabi sengaja tidak meninggalkan konsep ini, bukan kerana Islam tidak cukup, tetapi memberi kebebasan kita mengatur dunia kita, sebagai hadis yang dirawikan oleh Imam Ahmad. Bismillahirrahmanirrahim. Kamu lebih tahu keadaan dunia kamu. Yang ditinggalkan Rasulullah SAW hanya satu, iaitu mesyuarah. Bagaimana cara tekniknya terserahlah kepada perkembangan kecerdasan sendiri menilik ruang kamu dan waktu kamu. Islam membuka pintu ijtihad dalam urusan keduniaan ini sedalam-dalamnya, dengan pokok mencari maslahat dan menolak yang mudarat. Kalau tidak begitu, tentu sudah lama Islam itu gulung tikar. Dalam soal ibadat misalnya pun demikian pula. Keterangan dari hal wudu begitu nyata dan mudah dalam Al-Quran. Demikian juga dari hal tayamun. Tetapi banyak ulama membuat sendiri berbagai pertanyaan dengan khayalnya sehingga mempersukarkan wudu dan tayamun. Mengaji perkara air saja atau kita kata taharah kadang-kadang memakan waktu berbulan-bulan, bahkan bertahun-tahun. Kadang-kadang tidak selesai dari Syawal ke Sa'ban, sebab Ramadan adalah vakansi mengaji. Dan di zaman dahulu mempersukarkan itu pula lah yang bernama alim, sehingga waktu sangat banyak terbuang dan orang menjadi tak berani berijtihad. Lantaran itu, maka kita mendapat kesimpulan dari ayat ini: cerdaskan fikiran, teguhkan takwa kepada Allah, tekun beribadat dan jangan banyak tanya. Imam Ad-Darrami dalam musnadnya menulis suatu bab yang mencatatkan beberapa keterangan daripada sahabat-sahabat Rasulullah SAW dan tabi'in yang menyatakan pendapat beliau-beliau tentang buruknya banyak tanya itu. Ibnu Umar berkata, janganlah kamu tanyakan hal yang tidak ada. Kerana aku mendengar Umar mengutuk orang yang menanyakan hal yang tak pernah ada. Dan Umar bin Khattab sendiri berkata, adalah mempersulitkan dirimu sendiri jika kamu menanyakan suatu perkara yang tidak ada. Sebab sedang dalam hal yang sudah ada, kita sudah payah. Sahabat Rasulullah SAW, Zaid bin Thabit, kalau ada orang datang bertanya, beliau bertanya pula lebih dahulu, apakah yang engkau tanyakan itu telah ada? Kalau dijawab belum, maka beliau berkata, tinggalkan saja hal itu, tidak perlu kita bicarakan. Nanti saja kita bicarakan sesudah kejadian. Inilah yang terkandung dalam hadis riwayat Muslim dari Ibnu Mas'ud. Bismillahirrahmanirrahim. Celakalah orang-orang yang mempersulit-sulitkan.
betapa banyaknya kita dapati ulama-ulama fiqh yang mempersulit-sulitkan kaji tentang talak, tentang taklik, tentang perempuan berjanggut. Dan di zaman moden ini timbul pertanyaan, kalau jadi orang sampai ke bulan, ke mana menghadap kiblat sembahyang sesampai di sana? Adakah makhluk di bintang Mars? Kalau ada, sampaikah syariat Muhammad SAW ke sana? Dan lain-lain sebagainya. Hilang waktu untuk mengurus soal yang ada kerana dihabiskan berkhayal untuk yang belum ada. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. amalkan dengan menyebut Ya Rahim 100 kali. Kali setiap hari kita akan diberikan dapat sifat kasih sayang